look at him go. Oh. Ooh. Ok, Elmar, hvað með? Sko, við erum með hérna eitthvað drikk. Issy Sparkling Blackberry. Ég hef aldrei séð þetta áður. Nei. Þetta verður fullkomið. Já. Fyrir smakk. Svo Kinder Egg að sjálfsögðu fyrir unboxing. Ná, það er svo undarlegt. Nýsmynd, hvað er inn í þessu? Já. Svo við þurfum að finna eitthvað vöru sem við getum smakkað. Sko, ég er að hugsa hérna. Viltu fá bragðið þetta? Viltu ávaxta? Ávaxta? Eða ávaxta? Tökum blátt af því að þú veist. Af hverju? Upp á slöðrinu? Nei, bara blátt í liðinu. Já. Og þetta er ekki laugardagur. Nei, það er Come on, Fatio. Nice. Ég held að þér hamska sig á 299 kom. Ha. Á. The coconut. The coconut. Ooh, cut it. Ooh. Shit, þeir eru lengi að fara út á ditchu. Já. Ditchu um það. Mínum jakka, nei. Ditchu um það. Þú ert að eða líka myndbandið. Þetta er ekki áhverjum. Mella. Ó, hvernig það? Hvernig var nöttið? Hvernig bragðið þess nöttið? Nutty professor. Þið verða að snakka það. Jæja, þá erum við búnir í Netto og tilbúnir að fara aftur í bílinn. Ok, shotgun! Ok. Haha. Ég fær sætið þitt. Nei. Ég leiði þér að fara sætið þér. Svona leggjum maður vel, stafið mínir. Vel gert, skur. Takk fyrir. Ok. Þá er komin að því sem við höfum beðað eftir. Nú, hvað það? Fyrst strákar, þið verður að smakka þetta. Nei, ég vil það ekki verðið. Já, gef mér smakk. Gef mér smakk, hvað er þetta? Coconut, ok, til já. The coconut. Ok. Það eru ógeðslegt. Nei, ég verðið. Oj. Ekki æli bíl. Smakka þetta. Já, viti, ég er að synda snappirna. Ég hef minn rugla kubba, einhver. Opnaðu hurðinu að þetta er gubba. Þetta er ógeðslegt. Hérna, drengu þetta. Já, þetta er næsta test. My fá, please. Já, það drakk þetta til að losna við bræði. Og þetta er gott. Ok. Drakk þetta. Nei, hver? Ok, þú með þetta er búið að vera nett og ferra að laga með fellunum. Bæjó. Nei, þetta er ekki búið.